physical bimar ekla ke ja nohoi. Ami khan atma laga bimar, aro ami khan bhabana laga bimar, aro mon laga bimar, aro ami khan bimar toh alag alag ami khan logor te bimar thake. Aro ami khan ketia ami khan atma laga bimar toh ketia bi ami khan hospital te hoile bi ami khan changai dibole na paribo. Aro kiman doctor khan alag alag ahina tai khan para check up kurile bi apuni logor te etu bimar toh dhuribole na paribo. Aro ami khan bhabana laga bimar, bhabana laga bimar toh kote bi dawai na pabo de. Ketia bi etu toh kun para hi healing kuribo paribo? Khali Jisu para hi etu healing dibo paribo de. Etu para ami khan aji etia ami khan nijor para nijor ke dedicate kuri. Aru kile koile Isor laga morom laga asis ami logor te ase. Etu nimite ami apni khan sob te koi ase. Apni khan ki ase, etu para dangor nabhabibi. Hodai nijor te chutu kuri kena thakibi. Aru Isor apni khan kam biswas dise, etu mon te rakhi thakibi. Praise the Lord. Ami khan etu Isor laga bachan kotha te sapa para ami khan logor te koi kena ase. Aru ami khan logor te Isor para ami khan te morom kura etu nisna. Aru ami khan logor te ki asis ami khan logor te di kena ase. Etu Isor para ami khan te blessing dia. Isor para ami khan te ashirwad dia toh, etu laga ashirwad loi kena ami khan utani na kuribo lage. Kila ami khan Bible te yate para koi kena ase, apuni ke dangor bhabana kuri kena na thakibi koi ase de. Hoile bi hodai apuni nijor ke namro kuri kena, humble kuri kena thakibi koi ase de. Humble kuri kena thakibi koi ase. Etu nisna aji ami khan yate kam kuribo laga asis dise koile kam kuribo lage. Hikabo laga asis dise koile hikabo lage. Ami khan Isor laga bachan kotha te yate ami khan dikhi pa ase. Isor para ami khan logor te alag alag part, alag alag ami khan logor te de. Yate Bible te koi kena thaka toh Romans chapter 12 verse 7 te koi kena thaka toh, ami khan te kam kuribo laga ami khan logor te etu di kena thakise koile toh kam kuribi koi ase de. Aru manu ke encourage kuribo laga, manu ke sikai dibo laga, etu laga talent, etu laga gift di kena ase koile toh etu kuribi koi ase de, ami khan logor te koi kena thaka toh. Hosa laga morom thakibo lage, ki biya ase etu ke ghin kuribi, aru ki bhal ase etu ke dhuri kena thakibi. Praise the Lord. Aji etu jaga te ami khan Isor laga bachan kotha te yate koi kena ase. Isor para ami khan logor te koi kena thaka toh ki ase koile toh, hosa laga morom toh ami khan aru ami khan ki biya ase, etu biya ke ami khan etu ke ghin kuribi koi kena ase. Etu ke ghin kuribi, aru ki bhal ase, etu ke ami khan thik para ami khan etu ke dhuri kena thakibi koi kena ase de. Aji yate ami preaching nohoi na teaching type te ami kobo. Etu ami khan Isor para apuni logor te, ami logor te ki bhal tu di kena ase, etu bhal tu loi kena ami khan thakibo lage. Etu ki biya ase, etu biya laga tu ami khan bikai dibo lage. Biya tu bikai di kena bhal te ami khan walk kuribo lage de. Etia tu ami khan bodli kuribi, repent hobi kobo laga time tu etia tu par hoise de. Etia tu ami khan Hindu Muslim logor te jai kena repent hobi, Isor lobi kobole right ase. Hoile bi aji apuni ami ke etu kobo laga tu, kile koile ami khan forefathers para loi kena ami khan Christian loi kena ahise. Hoile bi aji apuni ami kuntu jaga te ase, Isor tu apuni ke morom kuri kena bachai dia ase. Isor tu apuni logor te alag ekta, Isor para ami khan logor te alag part ekta di kena ase. Example, ami khan, jetia ami khan body ekta te hat ase, muk ase, nak ase, kan ase, theng ase. Hoile bi etu body ekta te, ekta suku ekta bi biya hoise koile nohoile ba, hat ekta bi biya hoise koile, ami khan kiman dukh pai jai. Ami khan kiman dukh pai jai. Ami khan hat ekta biya hua time te, pet bikhai kena aha time te, ami khan kiman dukh pai ase. Ami khan etu dukh pa, etu hisab ami khan sai kena jaise koile Isor tu kiman dukh kuri. Apuni ami ke dikhi kena. Isor para ketia ami khan Genesis te ami khan sai kena jaise koile tu, aji church te aha khan para aji yate sapha para kuri kena ase toh. Kunba te manu ke counseling di kena encourage kuribo laga di toh. Aru kitia ami khan Isor laga bachan te aru First Corinthians chapter 12 verse 29 para ami khan sai kena jabo de. Ami Nagamese para ena purai di ase. Tai khan sob chela nohoile, perfect nohoile, master nohoi. Sob manu khan asurit kam kuribole naparibo. Nohoile bemar bhal kuribole naparibo. Aru alag alag bhasha kotha koi kena bujhabole naparibo. Apni khan laga mon te asol inam jun jaga te ase, tate hi rakhibole lage. Etia ki kobole ase, sob para bhal etu ase. Praise the Lord. Ami khan yate Isor laga bachan kotha te sapha para ami khan logot te etu koi kena ase. Isor para ami khan logot te yate koi kena thaka tu sapha para ami khan dikhi ase, ami khan huni ase. Isor laga, Jesus laga disciple. Sob manu miracle kam kuri napare. Sob manu healing kuri napare. Sob manu prophesy kuri napare. Sob manu vision dikha manu nohoi. Sob manu massage kura manu nohoi. Alag alag ase. Alag alag ase. Last time, ekta jaga para bishi dur jaga para ekta family ahise. Ami ke bisari kena tai khan ahise, aha time te. Apuni khan ami ke ki karne bisari ase koise. Apuni para massage kurile bhal hoi koa para apuni ke bisari ase. To apuni khan to Isor ke bisara la nohoi kena apuni khan ami ke bisari ase naki? Ami ke bisari ase koile apuni khan healing napabo. Ami massage kura manu nohoi. Kile apuni khan Isor ke bisari kena ahise koile ami para apuni khan ke sabole paribo. Kile Isor para dhoribi, Isor para kuribi koise koile ami kuribole ase. Isor laga upor te ami laga hath para eku kam kuri naparibo. Ami tu weakness karne ami tu khara kura manu hi ase toh. Ami eku kuribo naparibo toh. Aji yate khara kurile bi ami eku kuribo naparibo. Ami tu apni khan laga age te Isor laga naam witness kuribo karne khara kura laga hi ase de. Hoile bi kam kuribo la tu na, upor wala ase de. Etia yate brother Samuel ase, tai para bi eku kuribo naparibo toh Isor nohoile. Ami khan bimar hua time te ami khan thik hoi jai. Age te yate sister para koi kena hunise. Isor laga kam nohoi. Kile Isor para ami khan logot te koi kena ase. Chutu mutu para loi kena humble kuri kena kam kuribi koi kena ase de. Ami khan ena kam kurise koile toh, apuni jiwan te, ami jiwan te, Isor para kam kuri di de. Isor para kam kuri de. Aji ami physically komjor ase, hoile bi ami biswas ase. Ek din toh aram jaga te, ek din toh shanti jaga te ami pongji kena biswas ase. Khabole time napai, hoile bi heaven te aram pabo etu biswas ase. Isor para ami logot te ki assignment di kena ase? Hoile bi Isor tu ekta hi ase de. Isor tu ekta hi ase. Aji ami khan ekjon ekjon te ami khan morom kuribo. Yate ami khan ketia 26 te, verse 26 te, gao laga ekta bhag dukh paile, dusra bhag bi dukh pai. Ekta bhag bhal hoise koile, etu logot te milai kena dusra bhag khan bi khushi hoi. Praise the Lord. Ami khan yate Isor para etu koi kena ase de. Age te ami koa gao ekta te hath ekta bia hoile na, sob dukh pai jai de. Sob dukh pai jai. Ami logot te na kotha tu pohonchai dibi. Aji etu karne aji ami yate aha ase de. Aji biswasi manu khan, didi buini khan, kokai bhai khan, biswasi manu khan. Ami la ata te nasabi, ami la chehra te nasabi, Isor ke sabi. Ami kina kotha koi ase? Ami la pronunciation bhal ase na nai? Ami la kotha tu bhal ase na nai? Ami sundur ase nai? Tai la kapra laga tu kinaka laga lagai ase, nasabi. jabo. Ami pra apni ke judge kuri thakile, ami bachabole naparibo. Ami la atma hi harabo. Aji biswasi manu khan ki karne bichi jai ase? Ekjon ekjon ke judge kuri na bichi jai ase. Homoi biya hoi jaise dia. Homoi toh biya biya te pongchi jai ase. Etu time te ami khan Bible te Isor laga bachan kotha te likhi kena thakia nisna ami khan mangso te, ami khan part ekta te, ami khan body ekta te. Suku pra bi muk te complain dibole naparibo. Muk pra bi nak te complain dibo naparibo. Nak pra bi hat te complain dibo naparibo. Hat pra bi theng te complain dibo naparibo. Theng pra bi pet te complain dibo naparibo. Naparibo de. Etu matlab tu ki ase? Ami pra apni ke judge kuribo naparibo de. Apni pra ami ke judge kuribo naparibo de. Judge kuribo wala tu kun ase? Opor wala ase de. Ek din judgment din ahibo, etu time te apni ke judge kuribo de. Apni ke dukh di ase naki, tai ke apni judge nakuribi. Isor pra tai ke judge kuribo lage de. Enaka hoile apni uthibo de, ami khan age jabo de. Ami la life te bishi ami experience hoi kena aise. Isor kotha koi kena bohi jai, ghurai jai, chuti hoi jai. Isor kotha nakoi koi. Nakumai kena kam kore. Kumabole napare. Aji tu din bhor aram kuro, bhabana kure, etu din te manu tu bishi ahi jai. Manu tu bishi jaga te mati jai. Enaka dukh kuri kena ahile bi na, ami khan te respect kura manu nai. Respect kura manu nai. Miss kote jai ase, didi kote jai ase, koa manu nai o. Enaka dukh kuri na aha time te hoile bi, kuntu mota logot te birai na ahise o, etu kotha hoile bi. Aji yate Isor laga age te ami etu declare kuri ase. Aji din te ami bishi kandise etu bhabana kuri kena. Ami nijor physical chari kena, tai khan keneka bachabo, Isor laga bacha khan keneka bachabo birai ase. Gari nai, keneka birai ase. Hoile bi dunia laga manu suku tu eneka ase. Suku tu eneka ase. Hoile bi tai khan kiman koile bi opor wala jani ase. Ami apni khan lukabo pare, Isor ke lukabo naparibo. Apni khan ami ke lukabo pare, Isor ke lukabo naparibo de. Isor ke ami khan ketia bi misa kobole naparibo de. Ami khan ki huni ase, lobo laga jaga loi kena ami khan walk kuribo lage de. Etia tu ghumai kena thakibo laga homoi nohoi. Etia tu ekjon ekjon ke sai na thakibo laga homoi nohoi. Aji yate Samuel aru Nile taijon logot te moi hodai ahibole napare. Aji apni ke, ami ke morom ase na nai? Ami khan, ketia ami khan boyfriend and girlfriend relation, taijon relation te ja time te, maiki khan toh ekta words pra bishi norom hoi jai toh. Ki pra hoi jai? Mota khan pra tai khan logot te kiman kotha biya biya koi thaki na bi etu bishi te maaf mangi kena enaka chokabole naparibo de. Apni ama ke chokabo pare, apna husband te chokabo pare, apna wife te chokabo pare, apna friends te chokabo pare, Isor ke chokabo napare. Ami Isor logot te prarthana kore. Isor, moi etia ena thaka time te loi jabo koile bi apna khushi ase. Sati hobo laga important nohoi. Kile nohobo, ek din tu marriage hobo. Hoile bi Isor laga timing pahunchibo ro. Isor laga timing pahunchibo. Kile Isor pra ami ke dia laga assignment ami pahuncha nai ro de. Hoile bi ami mon dukh nai. Isor pra tai laga bacha te ketia bi nachare toh. Dukh nacharibi. Khushi time te hoile bi ami khan logot te thakibi. Dukh time te hoile bi bimar ba dukh pai kena thakile bi na, Isor para tu nacharibi. Isor para tu nacharibi. Isor la kotha koi kena khara kuri tai la pet tu bhuk lagi na hala kura awaz olabo. Pet tu awaz olabo. Kunba time te tu kapra bandi kena bi jai tu. Aina kitchen te sa time te bhat khabole nai tu. Bhat khabole nai. Aru kunba tu gao te bishi dukh pai jai. Fruits, apple ekta hoile bi kati na khabole mon jai. Napai tu. Hoile bi ki para biswas kore. Isor para right time te Isor para etu la blessing tu pahunchabo. Ami khan bhuk para, bhuk lagi na ami khan kiman dukh para kam kore. Etu biche aru shanti ahi jai, khushi ahi jai. Ki para? Isor la blessing, Isor la ashirwad loi kena, aru humble kuri kena, aru namro kuri na bhuk piyas lagi na kam kura bishi taste ase. Biswasi manu khan. Aram para ami khan, gari para gari te bera para tu na, theng para berai thabo tu. Theng tu dukh pai de. Hoile bi na bishi khushi ase. Bishi khushi ase. Aji etu nisna. Aji etu nisna yate ami khan verse 16 te ami khan sai na jabo. Romans chapter 12 verse 16 te. Sob manu khan nimite eki bhabana kuribi, potani nakuribi, aro chutu mutu kam hoile bi kuribi. Apni khan bishi jani ase koi kena potani nakuribi. Praise the Lord. Ami khan yate Isor laga bachan kotha te koi kena ase. Isor para ami khan logot te koi kena thaka tu, sob manu khan eki nisna bhabana kuribi, potani nakuribi. Aji apuni ami potani kuri kena kam kuri kena ashirwad napabo de. Hoile bi ami khan namro kuri na, humble kuri na kam kuri le ashirwad pabo de. Ami first te Isor kam kuri shuru kura time te dangor para ami kura nai de. Dangor para ami kura nai. Ketia ami khan, ami Christian tu piche te, etu piche te, eki logot te puri kena ja khan tu, ta khan tu kam chutu mutu ne nohoi kena ta khan dangor kam dikhi thabo koina etu rukhise. Ami nijor bosti te thaka church khan logot te bi ami kuribole ministry pabo na nai huda nai moi. Kile ami nijor bosti te hoile bi likha pura manu bishi ase to. Theology te hoile bi likha pura manu bishi ase. MDS tak loa manu bishi ase. Hoile bi moi tai khan te huda nai. Kile? Isor ase to. Ami bi biswas ase koa nisna ami bi action kam kuribo lage to. First ami suffer kuri kena, first ami sacrifice kura piche te manu ke modot mangibo lage to. Ami sacrifice, bimar hoile to bisare. Bimar hoile to bisare. Ekjon ekjon ghor te ahibole nade. Etu chukri suicide kuribole ase. Etu chukri biya atma dhori ase. Etu chukra enaka jam kuribole ase. Etu manu enaka ase. Etu ena ase. Kotha tu ahi ase to. Upai nai to. Ahibole to dibole mon nai. Tai la chukri, tai laga chukra te bachabole mon ase. Isor ke to biswas nai. Dawai ke to biswas ase. Isor ke to biswas nai. Biswas nathaka manu to bachabo para nai de, etia mati hoise de. Mati hoise etia. Jun biswas kurise, biswas kura manu bachise de. Biswas kura manu bachise de. Etu aji apuni logot te ki gift di kena ase, etu gift tu apuni humble kuri kena cholabi. Ekjon ekjon te dikhabo karne nacholabi. Potani para nacholabi. Ami bhal ase, ami jani ase, ketia bi nakuribo de. Etia yate, ami yate aha tu, ami taijon pra ami bishi jani ase koina aha la nohoi de. Ami pra bi taijon he bishi jane. Hoile bi etu tu ki ase, ami khan ekjon ekjon te respect. Isor la kam kura tu na, respect bi thakibo lage de. Etia yate, Brother Samuel tai pra ami ke respect dile. Tai ami ke respect dia nohoi to. Isor laga age te namro kura ase to. Aru moi pra tai ke respect dia nohoi to. Ami Isor laga age te namro hua ase to. Tai pra ami ke respect kura pra tai ke Isor laga blessing ahi ase to. Tai ami ke respect kura namro kura pra. Kota kura ami la hat tolai dia pra tai laga takat eku na jabo to. Eku taki nolabo. Ulta etu pra tu Isor laga blessing etia logor te ahibo to. Ulta etu logor pra ami logor te blessing ahibo to. Ami khan 2021 te ekta jaga te ami khan revival ekta te jaise. Etu chokra tu Lotha manu ase, tai officer ase, tai officer ase hoile bi, tai dress tu thik thak tai lagai kena ahibo. Ahile bi ki hoi jai tai? Ami khan Isor kam karne koina jabo. Tai juta khan sob khuli na side te rakhi de. Juta aru socks khan sob khulibo, coat khuli na rakhibo, tai khuli na rakhibo. Ami khan se, hat tu tai tu shirt tu fold kurina ami khan ki kure? Jharu marile jharu maribo. Dikchi dhulaile tai bi dikchi dhulabo ami khan logor te. Aru kunba time te tu, aji tu cha moi banabo, tai cha banai na ami khan te di tu. Aji Isor laga age te na, kun namro kuri na, Isor laga blessing pai de. Etu brother tu, tai etia eman dangor officer ekta ase, ami khan logor te. Last te ekta verse kobo, 21 te, verse 21 te. Biya logor te juti kena naharabi, bhal pra lorai kuri kena biya ke harabole dibi. Praise the Lord. Ami khan yate biya logor te naharabi ko ase de. Hoile biya opor te bhal kam kuri kena, bhal hoina etu bhal pai etu biya opor te jitibi ko ase de. Jitibi ko ase. Aji ami khan yate, apuni ami, aji ami khan yate jama kuri ase. Kali apuni age jabo na ami age jabo kobole na pare. Ami kobole na pare. Ki jane moi bi age jai jabo pare, apuni khan bi age jai jabo pare. Aji yate kiman biswas manu khan ase. Ami khan sob choko bon kuri bole. Ami khan sob choko bon kuri bole. Ami khan sob khara.